dat do e Match, wou s de herno sees, mat 10 selektionabele Jongen, déi ganz vill, déi no 2000 gebuer sinn, datt een och zu Lëtzebuerg ka bestoen an der enger BGL-Ligue mat eegene Spiller? Ech mengen, wéi Der gesot hutt, 10 net nëmme selektionabler, mee eege forméiert Jongen aus der Fola. War dat, wat ech gemengt hunn. Voilà, haut war, ech sot zu hinnen, et ass e schéinen Dag haut a mir mussen e wonnerschéi maachen. Natierlech, datt herno esou eng Spannung dran ass, ass och dank vu Kanech. Ech mengen, et dierf een net vergiessen, Kanech huet eng, huet eng flott Ekipp, spillen, spille gutt mat an, wéi gesot, ech denken, datt si op deem Wee wäerten auf jeden Fall eng Kéier an der BGL-Ligue sinn. Wat war elo nom 2, 2? Do hutt der iergendwéi de Fuedem verluer. War dat Nervositéit op eemol? Wéi ass dat z'erklären? Ech mengen, et ass haaptsächlech hunn ugefaangen d'Been schwéier ze ginn. Et dierf een net vergiessen, mir hunn en Donneschde géint Stroossen gespillt, bei waarmem Wieder, bei bei wou mer och missten alles ginn, fir awer de Match ze gewannen. A wéi gesot, d'Jongen hunn haut sinn iwwert sech erausgaangen a schlussendlech mengen ech hu mer hu mer de Match verdingt verdingt gewonnen.